hakuosha nao nindi wanta wa mwiwuru ni wa hamasaki wejima anawunyinki dichi yenu mwakerishi atombanji munyunza yejima mwaka yijimiki mwijina da tata ni da mwana ni da spiritu wajira mwaka itanyishi kulonda ahembi yuma yejima yina yilejenu tiyenu aminidi nenu mafuku ejima ni kwa kakomina nyaka manankashi hela ya luka kakweji nawa ikakweji u ditwa mwana kule manankashi ikakweji kwe mena mjachengine hela ya sabata nawe irifuku iridifukura mwantara sabata kuzetora mnyiri mune ni hapo nsongesha ifukura sabata bai miteja oive 16 no ina kwa chochote bai mwiteja verse 16 ya mkanda wa Kolose. Verse 17 yumon imwevulu wa yuma ya kenza imwevulu wa yuma ya kenza ilanga yuma ya yeni ya mbala ya Kristo muna wantu afuma ure tunamwenka ngamana kura tunamana kwa tunamwenka ngamana kura tumwevulu wa sabata chialo buluka so yuma wanikanda hizo tuna nyingi kwa milo kwa sabata chialo buluka sabata ya kutanga mbibilia sabata nei amia Oswald sinada amia Oswald mwatia ngaona hapo kala Oswald langa mkulu pia kuzala mnyinga foto ya Oswald mnaimoni foto ya Oswald Oswald na nishiki ni ndio kenza 2025 ngutala mafoto ndio yana Oswald wanshika ndio kenza 2025 ngutali la mafoto mnaloji ni ngore neni Oswald wakenza 2025 so china kela 2025 nenzile kwa shike yeyo kutele tu foto Oswald mukuchwale kaona kutala foto na kutalila kumbanjila foto kaende mukuntala ngama wena mukuntalila ngama foto kaende mukuntala ngama wena chineli mukutala ngama wena chimugari mulongati mulonga mwanyike chinjiki cyo kutalila ngama foto ila kule uneze ndikubalungana kutala ya wena Ichine chekalo mamukufunda kumwevulu na kushia Wednesday antaka kushishikana uri muntu amchude niyo nayo mwenezire ilanye ncho chimwatalila ha foto ho namba ngwa muthana wako na kashishi wako na mangana wazaluka tete mwana wazaluka wewe haini tieno ngale nao yumo ile yako nyeleja ya sabat bai mwiteja mukandali ona kocha ya mwana bai mwiteja mulonga yumo yimwevulu wa yuma yambakeza yomweni ilana yomweni yuma ya yeni yambala yanyi ya Kristo muwi hana kunyileja nao oisabata yari kina kuyinka wa Israela kulinza nindo makari yembangi di fuku da sabata wailwejela ngalinde di fuku na kunyinka imwevulu ilana yomweni ndi sabata yomweni di Kristo chakenza Kristo wakayimija mukunoka mulonga sabata ya lumbuluka nao kunoka so nzambo yinkela ngifukura kunoka kulonda buluzata nyirimu ya chengi amuzati yena ovwa hina kumuzati la Yehova ndichichina kunoka cha yinkela ngai wailejela ngindi kunoka yomwe ndi Kristo ndimuna ati kumkanda wa Matthew chapter 12 11 Matthew chapter 12 11 na kenga chapter 12 ina kuosha mwanta nindi amia misabata ya mwanta wa sabata 12 verse utachika verse 6 ilanga ngosheli ya yeni la verse 10 I think verse 10 ninda amia mwanta wa sabata Yesu yomwe ndi mwanta wa sabata so muwi nzambo yinkela nchinjikishilo chakwila nindi iwu Yesu wambakeza manati netu nawo imwevulu wa yumba yambakeza manati hakuila janindi iwu Yesu wambakeza bichaka yamu inayi kunyilonga yenu yanshi wakayinka kunoka kwa kwenu kwa kupuka bai kwe fuku okay so for the son verse 8:1 that's na trash mwana chapter 12 yana translation verse 8 now for the son of man is Lord even of the Sabbath. Mulonga mwana kanza mbio mweni ndi mwanta wa Sabbath. Iwona kuosha mazo wa yomweni Yesu mukana kindi.
Vejo jime ni hegoito. So tunakulumbulula netu sabata ya lumbuluka kunoka kwa ingeli inzambi kwefuku nduma che mwana kusoneka Imwe. na kenga mutishisha cho tukosha mulo mara kwa Mungu zara kushida kunoka kwa ingeli nga inzambi kwefuku ilanga kunoka kwa ringine kuimwekeshala inzambi kuyamwina kunilonga yawo kulonda kingi kunoka kwa Kristo kwa kweli bai kwefuku nichanezi Kristo yena na ifilire hanilonga yawo yanshi dina yingi mukunoka kwa kuifumisha kunshida langa nengili mude Kristo mulonga nengili mukunoka kwa Kristo ana yawo kunilonga yawo yanshi yana fuchenga na shiri yawo yimini Bakanga fasulumane. Aniga mwana. Nzamba yinkeli wo ifuku ibala yinkeli yambi ndio yari ifuku nemukutanga kumkanda wa Levi chapter 1 chapter 2 chapter 3 chapter 4 chapter 5 mu chapter 1 mukuwa na muri mulambo wa kushita Chapter na tena ba chapter 5 ejo chapter 2. chapter 1 chapter 2 chapter 3 chapter 4 chapter 5 chapter jeje ma chapter 5 Utikela zaun. man Utikela haun. akutanga chapter ejo Mungu imanisha Mungu ya chapter kwa Mungu imanisha Mungu ya chapter kwa Mungu imanisha Mungu ananza mbona kuyinka wa Israeli nyilamu 5 unakuyinka mulambo kushita unakuyinka mulambo wa anshidi unakuyinka mulambo wa lembuluka unakuyinka aina nyilambo ina kuyinka yi unakuyilo janindi mukashayi kanyama chuma kashayi kanyama mwaka muhaboli mwaka fumishimu kutachika chibuta mauchima mapwapwa ishiye mwashiyeri wazi mwaka shishite hakamenga mwana mtende trabilo jani mwaka shishite hakamenga ilangi kanyama wechi mukashala mukasendi mashindi mwaka isa mpwini yehina da kushika mtembele ilanga mashindi mwakazina kuyimwangila hakamenga kakushita kani hanzi mwakayimwangila na mashi inde ilanga kanyama wechi mukamusendi mwakayina kuhansia chimba mwakamuocheni kwa mashi mnacheza mnani china kulumbuluka mna utia china kulumbuluka nao unakuileja nini mulambo wenu wa kushita wa weni baye ukanyamako Kristo wamba teza chake nzai Kristo wakahana yuma ya yuwaya mukachikini inajafumishilanga janishingwa na shia dikwegala manji ne so manji Kristo warina kumulambula nzambi manji warina kumulambula kwa nuni na ambishi kuna ya waila mulonga Kristo warina wana kumunga zambishe shiwai chila kutegana dana fuminza mbila kuwasha nini hii mwana mnakenga mutini lero na tia ngakuwa muri yana mulonga Kristo warina wana kumunga zambima ya iwai ho ilanga yina kufuma kumuchima ilanga hanyuma ya yuma yarina mulambula inzambi ya iwai Kristo wakumini nena na Kristo mashi indi diweje na kuhunguni na ukukamenga kakushita kukulusu mulonga kuyunguni na ukamenga na kulumbuluka na di foundation ya wamwini wenu so wamwini wetu di foundation ya mashi a Kristo sina kuteka hakumini no hena na ona kanyama cha msendela ngona kwa na kumushitila kunsa ya chimba ndikumba na Kristo ni yena haka kumna wangu na yuma iwana kutwamu na akamusenda chenge na kumfumisha kukala wa Yerusalema na kwa na kumshitila kunsa ya kukala hanzi kulonda mukope na kunusu amo china kufua kwanza ambi kwanshirisha tsembele lele tena utaka na wema tunakutana so mwi yuma Yesu mwana kumwona nini lambo ya yake la wa Israeli ni sabata ya yake la wa Israeli nishimbija yake wa Israeli arena kuyinga picture ya Kristo wambaka kala nyiri Yesu ya yenu kubarika na tunya marika na wewe so sabata Kristo mulambo wa kushita Kristo mulambo wetu wa shiri Kristo yuma yetu yeshima Kristo yuma na tia na Paulo ninde na yako nyila jaja sabata ba mukayiteja mulonga yumi ichibandi bicha yuma yambakenza ilanga yomwenu wa yudenye Kristo so etunetu kukwelele netu fukura wa mwenu la satela etu amikotu kwami mulonga de tuna sana kana mukanda na ba niteja amikotu kwami amifukura amira wa mwenu de Kristo ba yifukura satela echikuwejera kumazwana ashiku munamoni
Yumena lumbulu wina kumwekesha nao kama na kwetu adinga ujumu wawene mulonga kuhandira kunshimbi chadinga ichuma tine ujumu tongojo kenimwani neyi tumenzi kuno kuchipatera muntu neya kumwinka hoji nshimbu ho kufuma ifu dumiza mchipatera no chukombo kai kuna muntu kuhanda na ukasunuka ndi kuhanda na kudaka mimi Ichile umukwa wako mukasunga nawe kweyona tweshudira jidije jejima inyuku handa na ukasunuka hana akasunuka mushimba dichakwesho adinga kumshimba adinga chochichi dimu kushinshikana umugano okuru wejima kutori chimba mwirenga amwasi malola ilanga Kristo nenzi na kutukasunuka ishimba jihani ni kulonda muntu amone nindi kwa mili mukokanga inu kutwesha ilanga Israela atwambi chaingero unshimbi lero kudumos anagosha nawo echumweje mamuna washinza mchukwira adilange alakufuma ona kuyinga nshimba na kana kutikotora mloma chudantu akakuzera chinera isa lero enkero wichi nshimba kanye ikudizira kwetu akanyunza netu kama netu kutwesha wawe na tonde linza amba isa lero akanganya indeto agentili tukutwesha akai choteka na mwana dichinshimbi testamento ya ikulu anaiteni nao yadinga himudimu wakuletela nyiro kudantu muondeli nao the old covenant was a ministry of condemnation wadinga watuja anachona nyiro ilanga Kristo unenzi na chitia ngeni chiha nezi kulonda tuyimishi na kututena alo na chakuluhi baina nyidimuko dechi Kristo nazate mudimu wenju na tukasunude dikushima chineri yena wasanguka twatera kumuremesha ifuko yin twatera kumudifukura kudeni ifuko yin dacharo mingota indifuko dejo ilanga kwetu aike ifuko de ilanga kana tukasunude hela tukupompa dejo ilanga kwetu tine tuna kuzatanga kunijimba tuna kuzeya na ifuko dacharo mingo kama tukompenga ifuko danka dachimo koseshidi kono kosi ulonga muna mudako losa na treasure nawe bai tuteja muntu atusompeshe yansangu yefuku ifuku deje mechuda kumukarakera mwa kalero ni tunenzi amina dinga muitara damna shakama ilanga spirit wanzamna koleza nini yanga kuna kuchipata era woshina watu mwana chiri ko wani neza na wana ho mana kwa miu na tate chuma na ide ilatare nza tupompeshe de kama ni mtu tunakuzata hivi difukura wani bai neka ndo mkweli mwanteso difukura wani yeuneza ona kuti ilange chomkwela de tudi han tuno karakali umudimu unakosha wizudeyi kulonda samiru mbuluki ana mazo ya unakuzatishana no chiweru kamkanda wanzambi kulonda ntwati ikudifukura kwa ikudinyi mwandaka kufueta mwana ukarakala yumkulu kihero kanini ukuinza kuna ukarakala weru kajaye jaika ilanga kunezi izabina mwingi jidemu mudimu amwana mwetsa na tunaona nemnati kwa ulona mwana wa hanyovu necha tunawachanga la lelo chena kumwana hanyovu china mwana uko bensima mari yimi yala na mwana hanyovu kandi natwa dibu mwa chadi monde chwa diru kiruno wanyu lelo difuda kudiru kila yana wadi wanyu ngade hama hanyovu dichine wake ngakunyiru kwa kufunda chye kunyevu ichi china kufunda ipo mkala akashimwa ndini ona mkwenzi ichwadika na kutia la ipati ili na dimwende na mess de you na rumbuke na ntangashana so babale no ime tunapitia mu ipompelo ntangi shiriji kwawe ja lua mazo ako yinga kufuma mbai ilanga na tweshukuru wange ichi tubabale tudiule tudina wa mtahi hivi nenda afunuko ya kudiji chuma cha rema fosi muntu wakengera muri kwa mwaka kufoka sake ila sande ilanga chinga akumkwera mwatesi nedi wakufiri hashije dicha mwe wache nko Maria ne Yosefu ne Abrahama ne amiwana ne ilanga chinga kri fukuda sabata na wanne chinga Kristo di sabata ndo Kristo di sabata yomwe ila bayi fukwa chinga sabata Kristo dichu diure ne yena chineri di sabata wakunokesha demu chima wei mlonindi nzeni kudani enu age mamulina ukapakana masindashi ila washetanga mawalo
era nakanya kuleka wala nakanya kuleka ujira nakanya kuleka imani Yesu nindi nzako chochudi ni majiro yanchi bawo samira kulitokesha yawe ni kutresha wani necho ndi netu nakulo wanchimuka longa twasamira kumukosa icho kumfumisha mna majiro indicho mfumisha ngamuni majiro ndicho kumkosa lo mfumisha ngamuni majiro ndio kwa kumkosa lo watu mshafanya wekana ni makarindi le ni makara samira kushana mukalo ni atumana kwa verse 8 chapter 4 I better chapter 4 verse 8 now. For if Jesus had given them rest, ne Yesu wa yinkeli wana Israela kunoka iyadi kutena chenyi hanyuma nawo nateni ifuguru kwa marati kudi ifuguru kwa dashali luku nawo ne Yesu wa yinkeli kunoka Israela iyadi kutena mchenyi ifuguru kwa ilanga mulonga ifugula ibda yinkeli wa Israela kulinzambi dari na kutena Kristo dana afumu kunawo katata akane yimkutena David unakusora kanini katata akane yimkutia kutambika kuni bayi mchenjisha nchima hivi nichira kwa chamana kwa tu chimura mutenda kwa Kristo kuchinjikisha nchima yenu nenu tumbele sabata li Kristo katata akane yimkutia kutambika kuni bayi mchenjisha nchima hivi ochipi chana sora kwa verse 9 nao kuna shali chengi fuguli kwao nda kuingila mkunoka kwa wanchu janzambi verse 10 for he that is entered into his rest he also has ceased from his own works as God did from his. Malati mulongona nengile mkunoka kwanzambi na nokireni yena kunyirimwimbi yanshinde cha nokele inzambi kunyirimwimbi ali nokalekale so meaning nengile mu Kristo na nokire kunyironga imbi aka shishide nengile mkunoka kwa Kristo kwa mpuyi so sabata mwani aluguluka kwa Kristo ho lichaso lika mukadi mwimu bayi fukuku sabata mwani Kristo nalumbuki neko linsamu kwa osia kwao utwatero kichura eno sabata hinyi Kristo echineri Kristo wenzade tufundishe sabata amen yena wenzade mwevu na wakati mwana ole linga hii anevaga nani mwana so uliro ulihali ulikoishi Tralenuma zukuma tunge jima tralenu o tralenu sangu yaku kenga kwa mwanta Yesu tralenu o tralenu o tralenu tralenu masukuma tunga ejima aeseki mutena wakuyitongekela ejima aeseki